Asosiasaun Futsal Timor-Leste kontinua dezenvolve atividade jogu futsal juvenil festival, Sentru Futsal Juvenil AFTL, ho jogu amizade ba alin ki'ikoan sira husi idade tinan 10, tinan 12 no to'o tinan 14, ne'ebé mak antes ne'e partisipa ona iha atividade Sentru Treinamentu Futsal Juvenil ne'ebé abertura ona iha fulan Fevereiru ne'e. Ho nune'e iha loron sesta-feira semana ne'e, Asosiasaun Futsal Timor-Leste kontinua dezenvolve alin ki'ikoan sira husi idade tinan 10, tinan 12 no to'o tinan 14, liuhusi Festival Sentru Futsal Juvenil AFTL, hodi koko alin ki'ikoan sira-nia prestasaun ne'ebé antes ne'e sira partisipa ona iha Sentru Treinamentu Futsal Juvenil sira iha kapitál Dili iha fulan Fevereiru liubá ne'e. Iha abertura Festival Sentru Futsal Juvenil ne'e, Prezidente Asosiasaun Futsal Timor-Leste lori mós estrutura AFTL nia naran agradese ba inan-aman sira tanba bele fó ona sira-nia kontribuisaun liuhusi sira-nia oan ba hola parte iha atividade jogu futsal sira-ne'e. Ida katak ita la'ós fó treinu de'it, maibé ita mós sei halo festival ba sira kada trimestre durante tinan ida nian, ita mínimu ita halo dala tolu, másimu ita bele halo dala haat. I ohin to'o ona ba nia tempu, ida-ne'e maka ami konsege halo atividade ida-ne'e, hodi halibur ita hotu iha ne'e. Ami espera katak durante fulan tolu ne'e sira treinu, bele iha diferensa uitoan, antes ne'e sira joga i ohin bele diferensa uitoan. Ikus liu atu hakotu, ha'u hakarak agradese ba inan-aman sira ne'ebé suporta ona ita-boot nia oan sira mai iha ne'e, bele soe imi-nia tempu mai partisipa iha eventu ida-ne'e ou torneiu ida-ne'e. Ha'u hakarak hato'o obrigadu mós ba coach sira ne'ebé organiza ona ita-nia alin sira mai halibur hamutuk iha fatin ida-ne'e. Obrigadu mós ba imi, ba imi-nia tempu durante fulan tolu imi fó treinu ba ita-nia alin sira. Ha'u agradese mós ba alin sira ne'ebé iha antuziazmu loos, semangat loos, mezmu manas maibé imi mai nafatin ho imi-nia espíritu ida aas tebes ba futsal nian. Di'ak, dala ida tan, ha'u hakarak agradese ba parte hotu-hotu, ba mós parte husi xefe suku Bebora, karik xefe suku Motael, karik la iha ne'e, obrigadu tanba bele fó ona fatin ne'e ami uza hodi realiza eventu ida-ne'e. Entretantu, tuir planu, Asosiasaun Futsal Timor-Leste sei kontinua habelar liután atividade festival Sentru Futsal Juvenil ba munisípiu sira, hodi identifika foin-sa'e sira ne'ebé iha talentu, liuliu iha jogu futsal nian, nune'e ba futuru AFTL bele prepara ba kompete iha jogu kompetisaun importante sira. Ekipa kobertura, GMN.